Tuhikire aha ishomero rya Moya Primary School kandi oku abeegi 35 abayehandikiise kushutamira ebibuuzo bya PLE kwonka abaingi barugiremu hasigaramu abeegi babiri bonka. Tukaba turi bashatu abaana bakarugamu twasigaramu babiri. Abandi n'aba purayiveti abatwejoiningire. Abeegi abakiri omu ishomero nibagira ngu omuze gw'abeegi okuruga omu mashomero nigubateganisa ngu ku barikusigara bakye abashomesa tibarikubafaho. Okushanga muri babiri oshanga mwena mwaba mutarikukimanya, oronda mutaahi waawe ondiijo owaakubaasa kubuuza akubura. Nindeeba egyo nikyo tureebire. Ekyamusanju omwaka ogu, naateekateeka kuba nk'eyakabiri ahabw'okuba. Ebintu bitari gye. Haine abashomesa abu tugambireho nabo kandi nibagira ngu enshonga y'abeegi okuruga omu mashomero neine egizibwa abazaire ngu kandi abeebembezi nibagimanya kwonka tibarikugifaho. Haa nyowe ba leaders tinkareebire bakiteiremu amaani for sure. Shana na Reverand niwe arikwijaho obumwe akagyezaho kwonka nabwo nikirugiirira hati bwo abazaire baaba bataizire nagambira baahi. Kwonka Tinkabareebire oba nibabagambirira oku ahu tutarikumanya. Eri ishomero noshanga abantu bataryinemu interest, bataryinemu interest mbwenu ekyokureebera enamba y'abaana ekiri ahansi. Naitwe nikyo kugyerezaho tukora tukora munonga kugira ngu tufuutinge n'agandi mashomero tuze aha rurengo rwabo. Omunyamakuru waitu hoona ahikire ahari Kashongi Primary School kandi okwo ashangire ngu aha beegi 57 abayehandiikiise kushutamira ebibuuzo by'ekyamushanju, 27 nibo barikushoma abandi bakarugamu obwa rubanda na ruzigye. It is unfortunate ngu nanka n'omu Kiruhura egi eri it is said it is characterized of early marriages and that factor nayo noshanga ya contributinga kihango munonga. Nikigambwa ngu eby'okushoma omuri disiturikiti ya Kiruhura tibirikutiibwamu maani, ekireeteire abeegi bahunga bakaza kukora ebindi. Ninteekateeka ngu ekirikureeta ekyo, ogu omwanya gwaitu tigwakakuzire kuhika aha rurengo nk'endiijo emyanya ahu eri. Gavumenti mazima omusingye okushoma, education ningira ngu niyo eyebembire buri kimwe. Mwanya nka ku ntarashomire tinakabaire ninza omu gomborora. Mazima tute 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 priority turonde priorities kandi okukira twebembeze obwegyese. Hashi ka nitukora amarwariro, esente za PDM ka tuzireebire omu, ka niziija. Hati ekikurema kugira ngu bombekyere amashomero ago, abashomesa baitu babe gye kandi n'amashomero amashomero ago agari gye munonga tokushanga abazaire nibabaha esente. Nangwa bakwatanisa na n'abazaire na na administration y'eishomero eryo kureba ngu baatamu enkiiko. Enkiiko nikyo kintu kikuru abantu bata okwegyesa n'ekintu kihango munonga. Abantu nibenda sensitization mpango, nibenda motivation mpango kureba ngu babagaruramu amatsiko maingi kureba ngu n'omwana owa UPE naahika. Tugaaniireho na mukuru w'eby'obwegyese ahabwa disiturikiti ya Kiruhura kandi ebi nibyo yatugambiire aha nshonga egi. So you don't expect 20 learners when they reach P7 ngu they will be still 20. Noshanga n'aha abazaire bo bonka nabo bonka bakiinemu oburemeezi tibakamanyire higher education. Mbwenu kunu ahabw'okuba it is area where it is highly populated wa expect abaana baingi kuba bari omu mashomero. Mbwenu baaba batakubareeta omu mashomero nikimanyisa ngu nabo bakiinemu omwirima. Amakuru aga gashakwa Paul Turyamureeba.